Фӏэхъус гуапэ фызох. Сэ Мэсейхэ сащыщщ, си цӏэр Салимэщ. Анзорей курыт еджапӏэ езанэм етӏуанэ классым сыщоджэ. Адыгэбзэкӏэ си егъэджакӏуэр Къунашхэ Аидэщ. Фи пащхьэ къислъхьэнущ Мамыкӏэ Къазбэч и усэ Щыгъуэщӏэж. Ди бзэм и гъыбзэр жьапщэм къысхуехь. Хы фӏыцӏэ гуащӏэм ар къыщхьэщех. Жьапщэм хэт уэшхыр егъыбзэ нэпсу. Щыгъуэщӏэж махуэм нэпсхэр къытхуошх. Дэ тщыгъупщакъым ди лъэпкъ и гуауэр, лъыкӏ-лъыпсу хышхуэр къыщриӏа. Дэ тщыгъупщэнкъым ди лъэпкъ и къупщхьэр ди щӏыналъэшхуэм щракъухьа. Дигу имыхуну ди лъэпкъ ефӏакӏуэм Мыжьыкъ пащтыхьхэр ириджэгуащ. Ди къуэши, шыпхъуи хамэ щӏыналъэм ди гум дакъеуэу щракъухьащ. Тхыдэ къэнахэм сыщӏэджыкӏыжым, си гущхьэр мажэ, си псэр мэгыз. Сызэджэ тхылъым къигъыкӏ къысфӏэщӏу, тхыдэ сызэджэм си нэр щоплъыз. Хы фӏыцӏэ щхьэфэм зыщумылъагъуу, хьэпшыпым хуэдэу цӏыху хэкӏутат. Е гъыбзэ макъыр псэм щенэхыжурэ, хы фӏыцӏэм псэхэр зэу зэщӏикъуат. Лей зезыхьахэм я унафэщӏхэм вагъуэ бгъэгухэлъхьэ къыхухалъхьат. Ар яфӏэлӏыгъэу, дзэлыфэ ятӏу, я лъэпкъ и пащхьэм шууэ блэкӏат. Сэ си гум къеуэр куэдым ямыщӏэ. Пщыжь хъыдэн щыгъуэр бгъэгухэм хащӏащ. Лей зезыхьахэм хуащӏа дамыгъэр ди щӏэблэ бгъэгум гуфӏэу хащӏащ. Лъэпкъым и лъабжьэм пщӏэ хуэзымыщӏым нобэ къалъхуахэм пщӏэ ящӏыжын? Лей зезыхьахэм я лъэпкъ деубзэм ди хабзэр апхуэдэу тхуэхъумэжын? Зыщыгъупщахэм. Зымыщӏэхахэм. Нэхэр къэвгъаплъи зэ зыкъэфщӏэж. Накъыгъэ мазэм и 31 махуэр ди гум дакъеуэу ди щыгъуэщӏэжщ.